Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tḥawact-akini, isallen n wass-akini n ttlata di tṣebḥit, ttlata 11 tuber 2022, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Tanemmirt-nwen, allons-y. Akka tettwalim, lmezwir ass-akini d yiwet n temlilit deg unnar n Tiqubaɛin gar snat trebbuyaɛ, l'ASC Wagnun akked Amaziɣ Club de Boudjima. Ɣef lxemsa d uzgen, bla ccek ad qwun wid ara d-iḥeḍren timlilit-agi. Ass-agi diɣenni ad yebdu, ad yefteḥ tiwwura-ines le Cirque Ɛmar. Cirque Ɛmar d akini, di la gare n Buxalfa, ma tebɣam ad terzum ar dihina akken ad d-tḥeḍrem, ad d-twalim ɣef 6 d uzgen d asawen mkul ass. Azekka, 12 tuber 2022, ad d-yili usmekti d uṭraḥem ɣef ṛṛuḥ uselway aqdim n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW yettwanɣan s leɣder, akken teẓram, deg useggas n 2012 di Ɛin Zawiya. Donc ad d-yili usmekti-ines akka zdat uẓekka-ines. Sin ɣer-s, slazekka ad d-yili justement yiwet tegnit anda ad d-fernen tudrin icebḥen useggas-akini, neɣ tazrigt neɣ la nouvelle édition n tudrin icebḥen deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Akken teẓram, d netta i d-yefkan tikti d usnulfu n tezrigt-akini neɣ timzizzelt-akini n tudrin icebḥen. Ad neqqim kan deg usezdeg, imi teffeɣ-d yiwet n tiɣri n tdukliwin di temdint n Tadmayt akken ad d-yili yiwet n twizi usezdeg n ubrid iwumi qqaren Ferɛun neɣ l'ex route nationale numéro 12. Aṭas n tdukliwin i d-yeɣran i leqdic-akini, ilit di ttiɛad. Tamdint n Mectras di tama-s tettheggi yiwet n tmeɣra iwumi qqaren la fête de la plaquemine, la huitième édition. Ma tebɣam ad terzum ar dihina Mectras, ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini ara d-yilin ass n 20, 21 akked 22 tuber 2022 di CFPA Mesɛudi Saɛid n Mectras. Muqlet kan phénomène-akini, wwiɣ-d tteswira-yakini beddemma ad tt-id-twalim, anda d akini Tizi Uzzu, aṭas n wid yettaṭṭafen iberdan s ikajuten bac ad stasyunen nutni, ur ttaǧǧan ara wiyiḍ ad xedmen, ad stasyunen, ad ttḥeṛṛimen-ten. Incroyable les images akka am tikini, mačči ḥaca deg umkan-akini, aṭas n yimkan i d-yettilin am waya. Tamdint n Tizi Uzzu tesfaydi-d iseggasen-agi ineggura s imekwan am wakini, la place de l'Olivier yewsɛen anda zemren yemdanen ad steɛfun u ad merrḥen kra. Meɛna ulac les bancs publics, ttwakksen, ur neẓri ara d acu yeǧǧan ayakini, acḥal ayaki tura, ulac les bancs publics, ad d-yaweḍ yiwen ad yebɣu ad yesteɛfu, ur d-yettaf ara anda ara yesteɛfu. Akka tettwalim diɣen i tamdint n Tizi Uzzu, terra-d ssinima Ǧurǧura yettwaserɣen, akken teẓram, asmi yewweḍ, asmi yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, malheureusement. Mais tura bnan-tt, d acu mazal ur teftiḥ ara, tecbeḥ, berra tecbeḥ, akka d-tettwalim tteswira-yakini. D Dagi akka tettwalim akka, d la philosophie neɣ d lfelsafa, inwet-aɣ-id di les commentaires d acu i twalam deg wayakini. Ihi akka, akken qqaren imezwura, imi ara d-ttawin timucuha rrif lkanun, ula d nekkni ad d-nini taḥawict newwi-tt-id lwad lwad, nekkni ad ɣ-iweffeq Rebbi, cciṭan ad t-inɛel Rebbi. Tanemmirt-nwen, bonne journée.